Kardom dei ho, adap keme kardom. Karbi Anglong arat do-an aphan pusitame. Neli pudam alamthe abangke lapulo. Kechok kechokche kelidon abangke nanglitum neliphan diyapo pusi ningje thelo, lalo. Lapen neli pudamji alamthe abangke lapulo ho. Ilitum Karbi akhei kopi apotsi non pu-an ta chingthurdun un-edet ma, lapen kopi apotsi non pu-an ta aphrang paphrang thekthedet ma pulote lalo. Ilitum Karbi akhei ke khei ta kheiso, bonsitame kheiso puvoiphak pusitame ilitum kachesupport haihui abang komre lang non ako abangke. Apotsi ilitum non pu-an ta ilitum aphrang paphrang thekthedetlo, lapen chingthurdun thekthedetlo. Ilitum Karbi akhei do-an ning isivetpet pen jongsi do pulo tangte ilitum kachingthurdunde amatsi ave. Ilitum aphrang pusitame paphrangdunji lapen ilitum kesung keboi pen pusitame jokponji. Ilitum khei do-an, Karbi akhei do-an, ilitum ning isivet pen dolo pulo tangte ilitum matha nangne. Ilitum kesung do-an ta jokponpo lapen ilitum kachesong ahim pusitame ilitum haiponpo lapen aphrang paphrangponpo. Lasi choningrilo kadokave korte ingjir aphanta, Karbi Anglong arat do-an aphanta, ilitum ning isivet pen dopo pusi ning chethelo kaike arni pusitame. Lasi non kevangjilang arni ke ilitum kachesong ahim anat pusitame ilitum ning isivet pen chesongdun lonang. Ilitum ning isivet pen chesongdunlo pulo tangte ilitum kesung pen tame jokponpo. Lasi a video abangke la-an vetlo. Lasi neli lamthe kaningje kechok kechokche kelele an ke nanglitum neliphan diyapo pusi neli ning chethelo. Lasi kardomlo. Lapen kurvangthu Karbi Anglong arat do-an pusitame dome thakme, kardom.